oyo n'omugano bw'abakuru n'abakoronto korwa kisiifm na Mekenye Obara. Mekenye Obara. Wareganiri omutegereri ase enseme ntangani y'omugano twajagire kuligereria aze enseme yemo ere eyokwobo ya amono ase enseye gadi ejinsemo chiria achi ikobo wa amono inensemo tukujikuligereria ere ase ense ya Mexico motegereri ase alenge enyancha na enyancha yo egache gasira agatigara eroro ye nigere asense ya Mexico asakuru kwa Mapimi diurango. Omogano yoiga nigo kwariganirwa na korentwa sore amona inche Mekenye Obara karibu. Azaya iga motegereri niga manyekanite asomunu wegesongo nga zone of silence, yani ukanda wa ukimya. Azaya iga nasabugate emigano yokwobo yamono zegeria kyagotebekana amo nabamenyete angena sayo jinga kinchire bakororabuna nabantu bagutara sayo baikasigete babera nagosira kegima. Abamenyi barogongoruo nigo bagoteba buna azayo nigari atoherera muno akirete kiri muntu na etorro n'engombe yaye emboli gose esese gose kende gyonsi azayo gentekyo tige kobuga nonyangake nonyana abantu bagweta sayo nigo bakororekana abakiriru orakage na makangi nebetuoni elia yegenire kobuga genkyo mono kobuga kire iko yaralire asayo omutegereri teri kwenyegeria nonya no kwenyegeria. Asaya atohereru akiriru kiri nigasinyire nonyena abasayansi zegeria egotebekana buna nonyene chindege chigoeta asayo egombasi yabo gosemanyekanete nge DIRA somonu wegeswahili nigo egosinyo gokora emirimo yagera endege ya tantana ase orogendo rwaye radio nonyene TV tijiri gokora mirimo asayo na network yegisimi boigonero teri gokora mirimo egyo abantu batigaire bakumetie gose nechinguru chebirecha gose nenkirende kere asayo abande bagotebanga nechinguru cy'umusunte kire asayo azekeri bagotebanga ebitongire mbiroro bimenyeta asayo bitatagetiri ogirinde lyonsi korwa asonde bwensi gose korwa asekende gyonsi azayo nigare atoherera muno kobwa ande onsi enze engima katikati ya miaka ya 1930 murundi oyo mubwendege kurwa sense ya Mexico oyo oire eskenene mono zobogendi bwaye ulikoroka Francisco Sarabia litukeli mongo etalenge ase erore yiga ya Mapimi ere asense ya Mexico ageigo endege egasoa koengecha na guturatura uno mungungu azo okoborwa omochoko bworogendo gombasi konye yangire gokora emiremo na oboererania bwamangana ase endege yo konye bwakwamire egamubetereria omurundi Francisco Sarabia kuyikia endege yo mubasukano ase atamanyitipi katikati yeroro ya Mapimi asato ererwa mutegereri asao boire mono amo nabantu bamenyete amona sayo nabali babeire bakuywa mugano bwenseme yo kegima tigati ye chinsemo chiria ekyo oboire ase ense engima yani zone of silence. Murundi oyo Francisco Sarabia nigo egokwanekanga nere omutanga niko yamanya asaya na jimbwe chia asayo nere oretoroboti na akoyemanya ense igoro ya asaya. Murundi oyo no muntu okumete ase oburundi bwae noyomo ase abarundia bali abanyankongo babeire asense ya Mexico nagyo gekogera egeti ekemugie chindege kiagachire ase ense yo gekorokwa erieta lyaye ase okumuinyura na egeti ekeiga nigo gekorokwa Francisco Sarabia International Airport mwaka wa 1964. Kampani yemo ya mafuta enene ya sense ya Mexico ekorokwa Abimix ekamotoma omunjinio yomo aserieta de la bin ujasa yo elinde ayarate aretoroboti igose nenyarekane bagache omutaro oete gati yerore yo ya Mapimi garo omunjinio yo aika aroro amana bali balenge komo obutuki bwabo tibo ikeraneti asengencho yokoborwa oboerania bwamangana radio call chabo chikanga gokora emiremo kegima na bagatigara batangainge asayo munjini oyo elde labini nerobete omuntu omutangani kuyeruka asaya iga zone of silence kulendere akaliatuka aso omonwa bwe Hispania la zona de la Selanzio
yani ukanda wa ukimya. Omugano bwa abamenyi bare ange norogongorwo nigore oru obwoko buyemono ekeroko yoiwa. Nigo bagoteba ngakera ekero bagoeta asayo nigo bakumirana amona abantu batatu. Abantu aba nigo bakororekana asayo kera chingaki natibamanyeti ase ebakoruera na ase ebamenyete. Abantu aba batatu bare abokwobo yemono nigo bare abasaja babere amono mukungo yomo na bonzi kituke cyabo nigo kirabetese buna aje chimbuche na nigo bakororekana abantu abakeneno kumono besa busetie egekone ase ekerengo ekenene babegete chianga cherigo lichinene kati yabo chigoti jiria jiro serie leather ejo jire echerigo rinene omotegereri aya agenderera kugwanyura chinda na kuobo yamono abantu bamenyetense yo azengenjo yanga bunecho tichiri guchererana amone chianga chikobekwa aseroro jinga kinjire bakogenda omuchie nakira engaki bachire asomuchioyo nigo ogusaba kwabo nokomugwoka bajoleriwe amachi yokonywa ase chichuba cyabo konyora babwate nangakide yo nonyene yemo bana gusaba endagera baliye abantu abo nigo bakororekana bali abaitongo abororo nandi batabwati mangana ndi gwetani ekibasa bekyo abamenyi benseme yo nigo bagotebanga abantu abo barabachereire chintunda chinyinge nigo bakororekana abantu abaya n'abaitongo nonyene ase ogokwana kwabo ukumyankuri nga rende abantu aba mbarabi nase bakurwa nkai nonye nase bamenyete kai omwijano nde ogochomenta nulyanga kumwa umiranire amo n'abantu abayiga batatu dolikorora ase bache gochya okomogia nokoramukia babelire basirire pi omonto manya gutigara gatanga inge aijanete gosenere ni gagutama gose inakia gokora mutegereri timanyitiaye ekobere igona kiura akore wekogenda sigete mumiranie n'umuntu mwakwananiriga osirire bunembeo mati kiura akore yanga cyabo okonyora babegete jerigo lirinene nokororekana kwabo gutari okwabo tambe nigo gokogera abantu abange bagenderera kwigena nga ayona majini amenyetabu ase eroreyo ya Mapimi yani zone of silence keroriyo yomo nigo agoteba nga chinga kechimo nabuleti abantu abo ase bakorwa urende tiba amoiraniria bagazimail bagaseka ngora igotu bagakira ageigo oyomobo akamotebya ngantwe nigo tuarure igoro omutienyo 10 omwaka 1975 abazayansi bobotuki bebitare Ernesto na omorgio wa Josephino Diaz bagatalera erore yo ya Mapimi koligia na gokorera obotuki amagena atali ayabotambe eye nigo yarenge eyemo yemirimo yawo bagokora yobotuki bwa botambe ase bitare kubagendererete amakumi amanene akabanyora mbure nyinge egachaka goiteka asayo jinsinyo jechinseme yo chigachaka kohomoka asayo akaba etindira enyinge na gariti yali konyara koenda busyo bakaminyoka kurwa sabatenene gocha asebatenene tie egari yabo elinde basoke kurwa asayo savari yabo teiretigeka egari eyo yabo egasoa egetongo imena egasinyo gusukana nyangake ndebyo motegereri omugwanyuko obabwatirega mubasokano igo bakarora abantu babere bateneine bosibwabo n'abantu aba asorogendo ruwesigoria bakaba bakona gusuka angego cya segari eyo yabo akikwari gocha gokora onye naye abantu abayiga nigo barenge abatambe abanetu nande babwate emebere menene kegima nigo babegete chigoti chialenge eyelo na omutwe nigo babegete chigutwa chibuye kaine abantu aba bakabatebya Ernesto na Josephino nga ngo bakonya bali kurusha egali yabasabu barolire emechando yabo babwate noboene bakabakonya na koyerusia egali eyo ase konye yaso iregetongo abatuki abayiga Ernesto no murugio ya Josephino Diaz bakagoka mono ase egekorekyo Ernesto agaika kurwa segali imeko yarusi wa segetongo elinde gotebya babiri balianga mbuya mono ase emermemi ya baba koleire egendo gyo gukumyankelinga abantu balia tabaru chipi agasinyo ase basira gocha nera agatanganga agasinyo koira ne galime gosaga sinyo gotenna ko enderera kuligerelia ase bagenda mbaroro botkoba mo botebwe ase enze ya Mexico
noboiganigo bwarenge omwaka wa 1969 berorerete obutuko bw'obwoba abatebe ko bali moyo oyo mobo ogorwa Benjamin Blazes aniga akorwa omugano nga lituke limo ko baraire obutuko gati musiabano igoro ekamesa na omusunto olio kabora ekaba ogokaga mu basogati korwa igoro ndiarenge ororo eliogi lyokwobo yamono nigo lyarenge eliogi lyomotenge cyo monene yonyegereti ebintu goikanonye nebirore byekinyomba bigateka ngeroyomo agasiumire korwa asedrisa sobuwa babonene abandi bakaroranga rero ndero naryo lyagaikali tukolirikonye bagotebigwa baganto bagatuga manse bagachaka amasabo inago kwana no monene ase akabaga kaiga banyorire edageka yo mwario zenge njoko rusiko konye yokire bakarora amagena amanene mono agoika ase chimbero chinene mono kurwa igoro nakugwa gatigati eyeroro ya Mapimi abo are asato ereru nende akiriru mono ase ensengima agotoka senze ya Mexico abasayansi nigo bagotebanga mbiarorekanete ebintu bibere ebinene mono byabwate esagasaga enene ebyo byagwete kurwa igoro na ugwateka kwabo ekero byategete nabyo byarendete eriogiriria lyanyegereti kiregento kyalenga sayo azaya Amapimi no egotebekana ebintu binebyo byabeire bikogwa na abantu nigo bagendererete kwebulya ngana ase kibikogwa asayo ka ense engima ase obonge azaya akorwa eroro ya Mapimi gotoka ime ya Mexico nigo are ayogo kumya nonya nebimenyetororo wikanonya nebimeri birororo nigo bibwate chingi chimbwa cyabo chingao ebidongire mbirororo oraliye ense yengi mato binyora odadiga asaya iga yeroro ya Mapimi zone of silence nereo nonya nemete otanyore ande onsi ensengima njireo jingiti ara emeronge tanebere na isano echijago sorerigo gusire kurwa sobosi bwense yeiga lakini ise goika aseroro ya Mapimi abwara sato ererukigima ime ya Mexico nigo gochinyororo Gitariki ikomi inayamo mutienyo gatano na kabere 1970 Amerika ekaruta eroketi elio ekorobotuki wechimbwa jeji machine chiri chikorutwa ase oboare chikorutwa ase oboare bware obotambe gochia embeo igoro eroketi yeye niyo yarutetwe korwa asa korwa Green River ase omochie oyuta na nigo yari gochekogwa ase akorokwa White Sands ime ya New Mexico eroketi yeye ekenyora kegokuru urwa ne chinguru chinene mono gochianse wikekagwa ase eroro ya Mapimi azaya iga aratoerero mono aoboire ensengima okugwoko kweroketi iyo nigo gokororwa ase echinjira ibere yamonerianga ngati yali yogokumya ogusinya kwerera omonto agenderete gokoreka ase erore yiga ya Mapimi yakaberengerianga abasayansi barabwo tibali wanjirana amonenjire yiga aba Amerika egero babwadetie eroketi yabo nigo na barabwo baumiranete na makumyaya radio call chiabo amo ne jisimi byonsi tibikoreti nonye ne satellite chonsi tichiare gokora abasayansi nigo bagotebanga chinguru chinene yejisubaki chire asayo nayo ajigo kwamya oboerani bwensi bwamangana nigo bana chire ekina kuyatoka asaya igana kuyaroka dark zone yani ensemo yomosunte sayansi nigo egotebanga liroba ense ya asayo mbirero ebitale bibwate chinguru chinene yejispark ya uranium ayo akolenta okwamererania okonene mono ase okorobya oboerani bwamangana nigo bagotebanga emburelia yatwete omwaka 1969 yabwate ebintu gete bibere binene byabwate gisagasaga chinyinge gocha senze nigo yairerete asayo goichirwane chinguru chegisagasaga inse yeliroba lya asayo ebintu ebyo bibwate amagenagena iga na birobyo nigo egotebekana bibwate chinguru ja iron magnesium zinc amone chinguru chinde chinyinge ebitunwa bire asayo Mapimi na birobyo ngogera bire embeo yoboerania bwamangana ya borasayo abasayansi mbegene tinguru chinde cy'umusunte asayo nigo bagoteba buna nonya nabantu bali abadato bagocha barorekana asayo nigo oborimo korwa ase abamenyi barogongoro abasayansi nigo bagotebanga
yenemegano tu ekorosigwa elio ase okomanyekania asayo elinde korosia ebese korokorwase abatali liboli limanya gutigara ngalende oboerani bwamangana ninki bogochi bwasinyera ninkigakogera none gisimi kidari gokora asayo ninkigakogera none kare kombasi egonchukana nige gonchukana lioka etari gotenena andonsi yatigara abantu basinywa komanya sugusu moja bosongo goseirianyi Okumya konde nkolinga tari ekombasi yoka egosinyo gokore mirema asayaiga nonyamwanya abantu ngosireri gwabare ekero basoirororo basinyo kumanya se bari kurwa na se bari kogenda guchya 1976 abamenyi bomoji osebalos ore chikilomita 25 korwa aserore yo ya Mapimi nigo baroche egento gete gekorwa igoro buna endege ko tiarenge ndege ya botambe nigo yabwate kitoji chinyinge mono ejichiare ekomoreka obora bwo bonene yari gweoncha onjura chiaba yellow nandi chaonchuka chiaba green amenyi benseme yo nigo bagotebanga ndumo yegente kyo nigo yarenge eyo kumye mono eyo yaichani tie pakano nyene tugo chombe ne chimboli chikajaga kora chigokura na kiro kitagete kotama chisoya no nyanyomba chi ebise amo nabanyene Ukabomo ichano monene ase abantu bonsi benseyo ase bagutamira gochiali tukelio ayandi na alianga erore yega ya Mapimi zebalia bachete e class ya geography erore yega ya Mapimi niga gotebekana ere ase latitude ayemo amone chinsemo chinde na jirojo chibwate omugano obo nigo chire latitude ayemo amone nyanja eliye manyekanete buna enyanja ya Saitan yo yabeire ekomera emerie menge egosirira se nyanja amone chindege chinyinge chikogwasayo tijiri kororekana kegima nigo asayaiga are latitude yemo amo nejibira mir chirikibwate omugano yobene chiagajire ase ensemo ya asenze ya Egypt na nigo aya akoene kigwa amo no musayansi omonene Ruben Uriet. They call it Mexico's Bermuda Triangle. It's located practically on the same parallel, 28th and 26th parallel. And as a result of that, it goes and connects with the Egyptian pyramids. So all around that whole sector, there seems to be some connection between the anomalies that are occurring. Baliabagenderete kuligereria geography omutegereri nigo togotebwa asomugano yonga ayonsi nigo are ase gidigiri 25 nemo wika 25 yeroberetie ase oborenganu bwomweya Nao abasayansi bagusinyirwanga nazeki yanyalikanite ebibyonsi bigakoleka nazengenjo yebahatiembe gose ekeninkieke igoikerabu omutegereri no ngoikera omoelio bwomugano yoiga omugimatu abaire to koligereria igoro yenseme yemo egotokenzeye igaria asense ya Mexico aze are atoereru kegima oerani bwamangana butali gokorororo nyoene nyoni asayo terikovuga ndege teriweta igoro nigegokururwa nechinguru shinene yagwanze nonyinekera abantu basoira sayo kubagutara nigo bagusinywa se bali kogenda guchya nase balenge korwa mugano oyo iga nigo kwariganirwa na kolentu asore amona inche Mekenye bubara biamono ase ogontegerera Mekenye bubara Oyo no mugano bw'abakoro n'abakoronto bunore twasore na kisiifm enka Jomogusi